Zu Vilnius a Litauen gouf dëst Joer d'Scienceolympiad organiséiert. Wien Lëtzebuerg vertrueden huet, verréit Iech d'Nora. Dëst Joer huet eng Ekipp aus dem LCD an d'Vesna, d'Vicky an den Tom aus dem LGE, Lëtzebuerg op der europäescher Scienceolympiad a Litaue vertrueden. Si hu mir gezielt, wat si dohannen alles erlieft hunn a wéi si dozou komm sinn. Eise Biosproff huet eis eng Kéier motivéiert sou en Test mat ze maachen an dat war sou Froen iwwer Naturwëssenschaften an do si mer dann e puer Deeg drop gewuer ginn, dass mär déi 3 Bescht aus der Schoul sinn an dono si mer dann op d'Finall geruff ginn. Mir waren do am Ganzen zu 8 Ekippen an do hu mer da missen do praktesch Versich duerchféieren während engem Nomëtten. Do ass eben erauskomm, datt mär déi éischt vun 8 Ekippen gi sinn a soumat hate mer eis mat zesumme vun de Kollege vun Dikrech fir déi europäesch Naturwëssenschaftsolympiad dëst Joer zu Vilnius qualifizéiert. Mir sinn den 22 Abrëll du mat deenen Dikrecher zesummen op Vilnius geflunn, vu Bréissel aus, an do ware mer du bis den 29. Dënschdes hate mer dunn den éischten Test. Dat ass am Fong ëm Bernsteen gaangen, well dat am Fong d'Gold vu Litauen ass. Si hunn däers immens vill dohannen a si sinn och bekannt dofir. An dat heescht, mir hunn am Fong misse rausfannen, de Wäert vun engem Bernsteen. Dat hu mer anhand misse bestëmme vun Insekten, déi dran ageschloss waren, oder mir hu missen d'Dicht vum Bernsteen rausfannen. An dat war am Fong ganz interessant a ganz flott. Donneschdes hat mer dunn deen zweeten Test an do huet sech alles ëm d'Raumfaart gedréint. Mir haten do zum Beispill an der Chimie e Versuch ze maachen, deen zesummenhänkt mat spezielle Loftfilteren, déi vun deene verschiddene Raumfaartorganisatiounen entwéckelt gi sinn. Ma do waren mär jo zu Vilnius ukomm an mär haten do vill verschidden Aktivitéiten wéi eng Opening Ceremony an och eng Closing Ceremony wou vill wichteg Leit do waren, verschidden aus den Parlamenter an Leit déi verschidden Länner representéiert haten. An mär haten sportlech Aktivitéiten wéi e Basketsmatch an mär waren och eng Kéier an d'Schwämm an oft d'Stad erkunden. Een Dag hu mir och probéiert e ganz flotte Weltrekord opzestelle vun der gréissterer Gromperebatterie. D'Zil war et duerch Kopfer an Zénk d'Grompere mateneen ze verbannen an am Fong méi wéi 550 Volt ze packen, wat den ale Weltrekord war. Wat ech am flottste fonnt hunn ass, dass mer einfach esou vill Leit kengeléiert hunn vu esou vill verschiddene Länner, wou een normalerweis net déi Occasioun dozou huet. An ech muss wierklech soen, dass all déi Leit einfach esou häerzlech waren an et war esou flott mat deenen eppes ze ënnerhuelen. Zousätzlech zu där wonnerbarer Atmosphär wollt ech nach soen, datt all Land e Guide respektiv eng Guidin hat. Mir hate ganz vill Chance, eis Guidin, d'Camille, war mega fein an hatt huet eis ganz vill iwwert d'Land an iwwert d'Kultur gewisen. Den Dag éiert mer heem komm sinn, war dann och d'Closing Ceremony, wou am Fong all déi wichteg Leit nach eng Kéier geschwat hunn, wéi och hire President. An du krute mer och d'Medaile verdeelt. Et ass esou, datt ëmmer déi éischt plus ou moins 5 Ekippe kréien eng Goldmedail. An dee Moment war do och Estland derbäi, déi déi éischt Plaz gemaach haten. Dono bis zur Hallschent kënnt Sëlwer, wou dann och déi Dikrecher eng Sëlwermedail gemaach haten, wou mer wierklech stolz sinn. A mär hunn dann eng Bronze gemaach, wou all de Rescht vun de Leit kréien. A mir sinn awer ganz zefridde mat eisem Resultat. Here in Lithuania at the closing ceremony of the Ech sinn hei a Litauen op der Ofschlosszeremonie vun der europäescher Wëssenschaftsolympiad 2012. Dëst ass schonn eis zéngte Kéier an dat Ganzt huet zu Dublin ugefaangen. Ech hunn dat Ganzt an d'Liewe geruff, well ech en integréiert Teamwëssenschaftsconcours fir d'Studenten aus der EU wollt op d'Bee stellen. Team Science Competition for European Union Students. De 16 Mee goufen si du vum Här Juncker an der Madame Delvaux-Stehres invitéiert, wou si fir hir gutt Leeschtunge felicitéiert kruten. An dëst Joer, muss ech soen, war ganz besonnesch. An ech freeë mech, nächst Joer op Lëtzebuerg kënnen ze kommen.